Вай элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухарис, Муслима шаьшшинна сахьихь чохь далийна долчу хьадисехь: «Аша валаре са ма туьйсийла-кх, велла дӀавер вац те со, лийр вац те со бохуш, аша са ма туьйсийла-кх, шайга цхьа зе, шайга цхьа бала кхаьчча», аьлла-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Нагахь санна ша олуш далахь, иштта олийла цо, боху цо: «اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي، وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي». Я АллахӀ, нагахь санна сан вахар суна пайде далахь, со дийна вита ахь, нагахь санна сан валар суна пайде далахь, со дӀа а кхалхаве ахь, аьлла. Кхечу хьадисехь аьлла-кх цо, иштта Бухарис, Муслима шаьшшинна сахьихь чохь далийна долу: «Аша цхьаммо валаре са ма туьйсийла-кх, إما محسنا فلعله يزداد، وإما مسيئا فلعله يستعتب». Дика валахь иза, кхин а шен дикаллехь совваьлла дӀаваха ма мега иза, нагахь санна и къинош летош, вочу некъа тӀехь дӀавоьдуш валахь, нисвелла, нийса некъа тӀехь дӀаваха а ма мега иза, аьлла.